siomedig ydy siomedig. Ond dyna fo. Be arall, be lle wneud, mae di digwydd wan, mae di digwydd. Dwi wedi mwynhau bob munud, a dyna fo. Da ni gyd, o'n i'n meddwl, yn eitha agos fel tai, fel grŵp. Ond dyna fo, o hefyd yn well na fi yn nôl tas y beirniad. Dyna ni, fel am ai, somebody must go, fel maen nhw'n dweud. Mwynhau bob munud, do, wir, wedi. A dwi'n gwneud lot o ffrindiau newydd a cael lot o hwyl. Lot fawr o hwyl, do. Ond i wedi dod lot pellach ag o'n i wedi ddisgwyl os o'n i wedi dod a mynd i'r 4 ola yn dipyn o step, ond dyna fo. A rhaid i rywun o'r allan a dyna fi oedd o, dyna fo, ynddo. May the best man win, fel maen nhw'n dweud. Neu woman? Neu woman, ia, sori, gweno, ia. Anhygoel, gwych, dwi'n mor hapus. Dwi'n mor hapus. Pan nes i ddechrau hwn, nes i rioed ddychmygu swn i'n y 3 ola, a dyn, dwi just mor hapus. A'r ferch gyntaf i fynd i'r 3 ola, gwych. Alla wir yn gwanaethu rhwngthyn nhw. Mae wedi bod mor agos rhwng y 4 mlynedd yma heddiw, a dwi wir allai'n meddwl pwy sy'n mynd i ennill. Dwi'n yn gwybod. Dwi'n rili eisiau ennill wan, does. Dwi'n mynd i ennill. O'n i'n aml bod fi'n mynd ymlaen i fanna. Relief anadwy fanna hwn. Oedd. O'n i'n teimlo bod fi wedi gwneud yng ngora yn y twlc, bod fi wedi dod am hwynt drosodd a bod nhw wedi cymryd i ystyriaeth hefyd a di deall bod ni'n drydythyn nhw. Ac o'n ni yn hwylod yng nghalon yn gobeithio bod yn siawns i well ar ôl bod yn y twlc. Dipyn anrhydedd cyrraedd y 3 ola, yn saff, achos da ni wedi bod mewn cwmni da ofnadwy. A criw i gyd, pawb ei gallu gwahanol, pawb yn dda mewn ambell i beth. Dwi'n falch iawn bod fi wedi cyrraedd y 3 ola. Ia, bechod gweld Rhys yn mynd, dipyn o gradur, di gwir. Oes, dwi eisiau ennill wan, a mae nes wan, dydy. Mae rhywun yn y rownd gynderfynol neu, Final 3, a breuddwydod i'r Final 3 yn dydy. Ni mewn am ffeit nawr, yn ni? Na. Hwna trach o sioc, mae'n fi weid. Oedd. Gweithio gael ddim wythnos gwaelwyn mlaen nawr. Braidd yn nerfus nawr, mae'n siŵr yn mynd mwy caled nawr, yna. Felly bod fi wedi pico. A Rhys yn f***ing good boy, boys. Mae'n trefnu bod e mas, a fi meddwl na. Bloody boy, sound as a pound, mor y teg. Heiddi'r pick-up nes i ato fi, wedi. All the stops out nawr, f***ing get on. Tyn y guns mas nawr, bwff.